Merhaba sevgili aileler. Malum kış dönemindeyiz ve öksürük her yaş grubu için aktif bir şikayet haline geldi. Özellikle küçük yaş grubunda çocuğu bulunan aileler kusma ile tetiklenen balgamlı ve balgamsız öksürük konusunda çok sayıda soru soruyor. Şöyle düşünebiliriz. Sinir sistemimizde öksürme ve kusma ile ilgilenen merkezler birbirine komşu ve arada sinir yolaklarıyla haberleşiyorlar. Yani çok yoğun öksürüklerde her yaş grubunda kusmanın da tetiklenmesi normal bir süreç. Ancak küçük çocuklarda daha yoğun görülmesi bu sinir sisteminin daha aktif çalışması ile ilgili olabilir. Ayrıca özellikle enfeksiyon ile tetiklenen öksürüklerde eğer küçük çocuklarda burun temizliği iyi yapılmazsa arka damakta biriken yoğun mukus çocuklarda öğürme refleksini aktifleştiriyor ve mukus atılmaya çalışılırken kusma ile mide içeriği de boşalabiliyor. Faydalı olmasını dilerim.